Сунтара Лугум Бахалага Анатолий Григорьев, Улуска от Юнютин, Уанна от Тахантухунан Бельсе, Нехелектари Кариен Кетенкорде. Бигу Старбелахпит, Эльгей Сригеротер Хаджиста. Бутухунан Сихили, Мария Кабилянова Сардатар. Сунтара Лугум Бахалага Анатолий Григорьев, Уанна Тахастотен Салдата, Неделю Стата, Нехелектари Кариен, от Юнютин, Уанна от Чуттаркагаларен Бельстилер. Быйлгы от юнита усыр дергер үчугэйе, онтон тасыр дергер мөлтөөрэ бэлэйтэнне. Тоже хамай устуга нететэнэ харбутым курду хамил хан кахайстывуд, кириста кахайстывуд, отун оттохона болар джен билгин бухуаттан хаджавуд, онанте нэхэлектернен керия хаджаммуд канна биги калба циддерге бу мобильной бригадилеры хомитталаммуд бу от резервны от оттур курдук ондук джахана бу сюбелэхэ. Эльгей улахан кайыстывала жена үгүхэй тириэтэй дейін үхіс бордон сиригер отуғар кыстык отторон болналар. Кистел бол батақ, улахан нәйлек оттур сиреті ебетінен олықтау жон үрхіт оран оттур болбуттарар аппыт. Жабу сирге от үйнуйта ұрқыттан дөлгі. Ол өлгім үйнуй бахарыта ороюңа соғытоқ шлюз регулятор өлеті. Бұл икі аннақ шлюз регулятор төзді тоқса, оған, оған бір хылларға тұтылуыта. Оғанна 200 сылынан үйнуй тұрын бұл аларатты Филипп Бетнеча аға аджанан қосоғын ұлылуыта. Оғантан 30 сыл туханан баран бұл аяқ 5 сыллағата, 2-3 оған сыллағата капиталері мұны көппіт. Себеске бұласағына үйінен сайдан орбут кейін сәленне, бұлас ұғылығыттан түнкеқ. Олырен бұяңнақ сұртуғатығар арай бір әлгәе қағайстуата сақы сөйтін онны сылғытын етер. Бұл сұр от онны ұлаған қағайстуа қағайына үлетігер берінейлеғ патриот кейі Василий Львов. Үшіз бейін чатуынаннан күсті бұр, жағына жұммұт күтті хөйлі ақтыр, Тридеге хирел бах, он улыхалды битти, хиддерге жоннар кыян таққы баққылар, о хиддерін тутамаға талар. Тридей сиригер әлбәқ жон оттуғын сир әлбәқ әрәді, сыры ұрханыттан салалары бит. Арайманна, бұ бұрылысыл жырматордағы пару моннуғар, саңа бара боллар, онны оттуққа көмен оғылары боллар, бұ сирттен әлбәқ кейі отын болыну әді. Мария Кабилянова, Вячеслав Борисов, Сахателевиенте, Сунтар.